Sa English, sapato. Patudak. Patudak. Okay. Unsa English, lamigas. Amigas. Ant. Very good. Sige. Unsa English, kanding. Good. Good. Sa English, langgam. Bird. Bird. Unsa English, tiyan. Yan. Di ko brate. Kinsay nagpatay kay Magellan? Kinsay nagpatay kay Magellan? Ako na. Kinsay atras. Uy, ba? Kinsay nagpatay kay Magellan? Si Kuan, si Lapu-Lapu. Ay, very good. Ang bansang isda. Wala ko bilis. Bangos! Ay, very good. Sige. Pambansang bayani. King. Usay. 10 minus 2.